Hvammsvirkjun er staðsett á Þjórsársvæðinu og er í nýtingarflokki rammaáætlunar. Virkjunin mun nýta fall Þjórsár neðan Búrfellsstöðvar frá Yrjaskeri ofan við bæinn Haga og niður fyrir Ölmósi. Afl Hvammsvirkjunar er 93 megavött. Lón virkjunarinnar, Hagalón, er 4 ferkilometrar að flatarmáli. Hagalón myndast með stíflu yfir farveg Þjórsár, ofan við Minnanúpshólma og með stíflugörðum á Austurbakka árinnar. Vatnsæð Hagalóns er haldið stöðugri allt árið kring, þar sem rennsli í lónið er stjórnað frá lónum núverandi virkjana ofar í Þjórsá. Jarðfræðilegar aðstæður eru þannig að það er hentugt að stífla ána á þessum stað og það sem virkjanirnar fyrir ofan hafa þegar miðlað vatninu er vatnsrennsli jafnt þannig að lónshæðin verður alveg stöðug. Það náttúrulega verður minna rof þá meðfram lónsbakkanum. Frá stíflu er vatni veitt í stöðvarhús í landi Hvamms, en þaðan dregur virkjunin nafn sitt. Frá stöðvarhúsi fellur vatnið jarðgöng, því næstum frárennslisskurð og loks aftur út í farveg Þjórsár. Vegna framkvæmdina verður byggð brú yfir Þjórsá fyrir ofan fossin Búða, en sú brú mun koma til með að standa áfram. Við munum þurfa að færa þjóðveginn til vesturs, en í staðinn þá munum við byggja varnargarð upp með ánni að vestanverðu og þannig skapast nýtt ræktunarland. Hvammsvirkjun er niður í byggð sem verður til þess að við erum þegar komið uppbyggðan sterkan veg inn á svæðið og virkjun verður tengd við núverandi línukerfi með jarðstreng þannig að allt jarðrask og framkvæmdi verður í algjöru lágmarki. Mikilvægur hluti undirbúningsvinnu virkjana í Þjórsá snýr að mótvægisaðgerðum til að lágmarka neikvæð áhrif á ásýnd lands. Í rauninni að skapa svona heildarmynd fyrir virkjanasvæði og þar sem að fléttast inn sem sagt staðarandi og náttúrulegt landslag og mannvirki. Ætlunin er sem sagt að klæða stífluna svona græna með gróðri þannig að með árstíðaskiptunum að þá breytast litirnir við stífluna. Sem sagt að sumrin þá verður svona grænleit og svo veturna verður svona brúnleit. Þarna hafa verið stundaðar rannsóknir áratugum saman og öllum þeim þáttum sem við kemur undirbúningi virkjunar, bæði jarðfræði og jarðtæknilegum þáttum, vatnafræði og ísingum og lífríki og öðrum umhverfisþáttum. Og allar þessar upplýsingar eru notaðar saman til þess að fá sem besta lausn með tilliti til hagkvæmni, rekstrar og til að lágmarka umhverfisáhrif.